Narinig mo na ba to? Ang tawag dito ay yodeling. Para magawa mo ito, i-allow mo yung passaggio to happen. Ito yung transition between two vocal registers, namely chest voice at head voice. Hey, hey, yodeling. Kung sa mixed voice, hindi inaalaw yon, dito sa yodeling, inaalaw yung vocal breaks na yon. Sa Pilipinas, ang sikat na gumagawa niyan ay si Sir Fred Panopio. Sige, try natin gawin yung ginawa ni Cutie Baby. Pero dahil hindi natin kaya yung part na sobrang bilis niya. So bagalan muna natin siya, then afterwards, i-fast forward natin yung video. Game, kalokohan na naman. Oh la da di da da di da di ti la da di da di da di ti la da di da di da di ti. Oh la da di da da di da di ti. Oh la da di da da di da di ti. Oh la da di da da di da di ti la da di da di da di ti la da di da di da di ti. Oh la da di da da di da di ti la da di da di da di ti. Game. This is how to yodel, yodel, and this is how to yodel, yodel, oh la di da da di da di la da di da di da di la da di da di da di oh la di da di da di oh la di da di da di oh la di da di da di la da di da di la da di da di da di oh la di da di da di la da di da di da di